Hola amiguitos, ¿cómo están en este nuevo video? El video de hoy no voy a hacer ningún video, solo les voy a decir los ingredientes secretos para hacer slime muy facilito. Miren, este es el ingrediente secreto, es este pegamento en líquido, shampoo, un traste, luego un traste y un puñadito de agua. Y ya que hagas todo eso, lo vas a dejar en el sol 10 o 5 minutos o algo más así. Pero en el sol, no haya más sol en parte de tu casa. Y luego, ya que esté en el sol 5 minutos o 10 minutos, lo vas a batir con una cuchara, un pincel